Baik, kita berjumpa lagi di channel saya, BBSI Channel. Kali ini saya sangat berbeda. Di sini saya akan menjelaskan kebiasaan saya kalau lagi batuk, flu, meriang, sakit kepala. Obat saya mah cuman ini aja, jahe digeprek, terus sereh ya secukupnya aja. Tambah satu ini kayu putih buat nguap badan supaya lebih plong. Kita nanti lanjut di caranya bagaimana. Kita lanjut nanti ini sampai mendidih aja, sampai benar-benar ininya empuk semuanya. Dimasukin aja sampai benar-benar mendidih. Jangan lupa sedikit dikasih garam. Ini bukan buat masak, tapi garam secukupnya aja. Kalau di sendokin mah 1 sendok makan. Cuman saya mengira-ngiranya segini aja. Ini warisan dari turun temurun orang tua saya itu seperti ini. Oke, baik, kita berhubung sudah mendidih, kita lanjut ke penguapan badannya. Mudah-mudahan baik lagi, karena sehat itu ternyata mahal. Oke, siap, kita lanjut. Nah, kita yang bagus mah kita pakai jas atau plastik yang lebih besar, cuman berhubung nggak ada, saya kebetulan ada ini bekas mesin cuci. Saya menutupnya dengan mesin cuci ini. Jangan lupa ditambahin minyak kayu putih secukupnya untuk sensasi hangat-hangatnya itu, uapnya itu nanti. Nah, kita cukup ngaduknya tuh, dari aromanya juga sudah kerasa gitu. Nah, setelah itu kita cukup begini aja. Kita minta tutupin sama siapa tahu, kita begini aja sendiri juga bisa ya. A few moments later. Alhamdulillah plong. Waduh, ini saya juga sampai nggak ketahan. Sudah ini kita lap aja. Nah, usahakan ini memakai kayu putih yang paling penting biar ada uap ekstrak minyak itu. Alhamdulillah plong. Saya jarang ke dokter karena saya nggak bisa minum obat. Nah, inilah warisan nenek moyang saya gitu dari dulu. Kalau kita batuk, flu, pusing apalagi meriang, kita cukup uap aja pakai ini. Insya Allah baik. Ya, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat. Jangan lupa share kalau sekiranya informasi ini bermanfaat. Ya, nomor 1 menjaga kesehatan dalam hidup itu rajin olahraga, jangan sampai perut begini. Jadi nggak sehat lah. Siap, terima kasih. Salam budidaya belut Indonesia.